L'art d'être grand-père, 13e partie, l'épopée du lion. 1. Le paladin. Cet enregistrement LibriVox fait partie du domaine public. Enregistré par Bernard. L'art d'être grand-père de Victor Hugo, 13e partie, l'épopée du lion. 1. Le paladin. Un lion avait pris un enfant dans sa gueule, et, sans lui faire mal, dans la forêt, aïeule des sources et des nids, il l'avait emporté. Il l'avait, comme on cueille une fleur en été, saisi sans trop savoir pourquoi, n'ayant pas même mordu dedans, mépris fier ou pardon suprême. Les lions sont ainsi, sombres et généreux. Le pauvre petit prince était fort malheureux. Dans l'antre qu'emplissait la grande voix bourrue, blotti, tremblant, nourri d'herbe et de viande crue, il vivait, presque mort et d'horreur hébété. C'était un frais garçon, fils du roi d'à côté. Tout jeune, ayant 10 ans, âge tendre où l'œil brille. Et le roi n'avait plus qu'une petite fille, nouvelle-née, ayant 2 ans à peine. Aussi, le roi qui vieillissait n'avait-il qu'un souci, son héritier en proie au monstre. Et la province qui craignait le lion plus encore que le prince était fort effarée. Un héros qui passait dans le pays fit halte et dit « Qu'est-ce que c'est ?» On lui dit l'aventure, il s'en alla vers l'antre. Un creux où le soleil lui-même est pâle et n'entre qu'avec précaution. C'était l'antre où vivait l'énorme bête, ayant le rocher pour chevet. Le bois avait, dans l'ombre et sur un marécage, plus de rameaux que n'a de barreaux une cage. Cette forêt était digne de ce consul. Un menhir s'y dressait, en l'honneur d'Irmensul. La forêt ressemblait au hallier de Bretagne. Elle avait pour limite une rude montagne, un de ces durs sommets où l'horizon finit, et la caverne était taillée en plein granit, avec un entourage orageux de grands chênes. Les antres, aux cités rendant haine pour haine, contiennent on ne sait quel sombre talion. Les chênes murmuraient « Respectez le lion ». Le héros pénétra dans ce palais sauvage. L'antre avait ce grand air de meurtre et de ravage qui sied à la maison des puissants, de l'effroi, de l'ombre, et l'on sentait qu'on était chez un roi. Des ossements à terre indiquaient que le maître ne se laissait manquer de rien. Une fenêtre faite par quelques coups de tonnerre au plafond l'éclairait. Une brume où la lueur se fond, qui semble aurore à l'aigle et nuit à la chouette. C'est toute la clarté qu'un conquérant souhaite. Du reste, c'était haut et fier. On comprenait que l'être altier couchait sur un lit de genêt et n'avait pas besoin de rideaux de guipure, et qu'il buvait du sang, mais aussi de l'eau pure, simplement, sans valet, sans coupe et sans hanape. Le chevalier était armé de pied en cap, il entra. Tout de suite il vit dans la tanière un des plus grands seigneurs couronnés de crinière qu'on pût voir, et c'était la bête. Elle pensait. Et son regard était profond, car nul ne sait si les monstres des bois n'en sont pas les pontifes. Et ce lion était un maître aux larges griffes, sinistre, point facile à décontenancer. Le héros approcha, mais sans trop avancer. Son pas était sonore, et sa plume était rouge. Il ne fit remuer rien dans l'auguste bouge. La bête était plongée en ses réflexions. Thésée entrant au gouffre où sont les Ixions et les Sisyphes nus et les flots de l'Averne, vit à peu près la même implacable caverne. Le paladin, à qui le devoir disait « Va », tira l'épée.
Alors le lion souleva sa tête doucement d'une façon terrible. Et le chevalier dit: Salut, ô bête terrible! Tu caches dans les trous de ton antre un enfant. J'ai beau fouiller des yeux ton repère étouffant, je ne l'aperçois pas. Or, je viens le reprendre. Nous serons bons amis si tu veux me le rendre. Sinon, je suis lion aussi, moi. Tu mourras. Et le père étreindra son enfant dans ses bras, pendant qu'ici ton sang fumera, tiède encore. Et c'est ce que verra demain la blonde aurore. Et le lion pensif lui dit: Je ne crois pas. Sur quoi le chevalier farouche fit un pas, brandit sa grande épée et dit: Prends garde, sire. On vit le lion, chose effrayante, sourire. Ne faites pas sourire un lion. Le duel s'engagea comme il sied entre géants, cruel, tel que ceux qui de l'Inde ensanglantent les jungles. L'homme allongea son glaive et la bête ses ongles. On se prit corps à corps, et le monstre écumant se mit à manier l'homme effroyablement. L'un était le vaillant, et l'autre le vorace. Le lion étreignit la chair sous la cuirasse, et, fauve, et, sous sa griffe ardente pétrissant ce fer et cet acier, il fit jaillir le sang du sombre écrasement de toute cette armure, comme un enfant rougit ses doigts dans une mûre. Et puis, l'un après l'autre, il ôta les morceaux du casque et des brassards, et mit à nu les os. Et le grand chevalier n'était plus qu'une espèce de boue et de limon sous la cuirasse épaisse, et le lion mangea le héros. Puis il mit sa tête sur le roc sinistre et s'endormit. 2. L'ermite. Alors vint un ermite. Il s'avança vers l'antre, grave et tremblant, sa croix au poing, sa corde au ventre, il entra. Le héros tout rongé gisait là, informe, et le lion, se réveillant, bâilla. Le monstre ouvrit les yeux, entendit une haleine, et voyant une corde autour d'un froc de laine, un grand capuchon noir, un homme là-dedans, acheva de bâiller, montrant toutes ses dents. Puis, auguste, et parlant comme une porte grince, il dit: Que veux-tu, toi? Mon roi? Quel roi? Mon prince? Qui? L'enfant? C'est cela que tu nommes un roi? L'ermite salua le lion. Roi, pourquoi as-tu pris cet enfant? Parce que je m'ennuie. Il me tient compagnie ici les jours de pluie. Rends-le-moi. Non, je l'ai. Qu'en veux-tu faire enfin? Le veux-tu donc manger? Dame, si j'avais faim. Songe au père, à son deuil, à sa douleur amère. Les hommes m'ont tué la lionne, ma mère. Le père est roi, Seigneur, comme toi? Pas autant. S'il parle, c'est un homme, et moi, quand on m'entend, c'est le lion. S'il perd ce fils, il a sa fille. Une fille, c'est peu pour un roi. Ma famille à moi, c'est l'âpre roche et la fauve forêt, et l'éclair qui parfois sur ma tête apparaît. Je m'en contente. Sois clément pour une altesse. La clémence n'est pas, tout est de la tristesse. Veux-tu le paradis? Je t'offre le blanc-seing du bon Dieu. Va-t'en, vieil imbécile de saint. L'ermite s'en alla. 3. La chasse et la nuit. Le lion solitaire, plein de l'immense oubli qu'ont les monstres sur terre, se rendormit, laissant l'intègre nuit venir. La lune parut, fit un spectre du menhir, de l'étang un linceul,
du sentier un mensonge, et du noir paysage inexprimable un songe. Et rien ne bougea plus dans la grotte, et, pendant que les astres sacrés marchaient vers l'Occident et que l'herbe abritait la taupe et la cigale, la respiration du grand lion, égale et calme, rassurait les bêtes dans les bois. Tout à coup des clameurs, des cors et des abois, un de ces bruits de meute et d'hommes et de cuivre qui font que brusquement les forêts semblent ivres, et que la nymphe écoute en tremblant dans son lit. La rumeur d'une chasse épouvantable emplit toute cette ombre, lacs, montagnes, bois, prairies, et troubla cette vaste et fauve rêverie. Le hallier s'empourpra de tous les sombres jeux d'une lueur mêlée à des cris orageux. On entendait hurler les chiens chercheurs de proie, et des ombres couraient parmi les claires-voies. Cette altière rumeur d'avance triomphait. On eût dit une armée. Et c'étaient en effet des soldats envoyés par le roi, par le père, pour délivrer le prince et forcer le repaire, et rapporter la peau sanglante du lion. De quel côté de l'ombre est la rébellion? Du côté de la bête ou du côté de l'homme? Dieu seul le sait. Tout est le chiffre, il est la somme. Les soldats avaient fait un repas copieux, étaient en bon état, armés d'arcs et d'épieux, en grand nombre, et conduits par un fier capitaine. Quelques-uns revenaient d'une guerre lointaine, et tous étaient des gens éprouvés et vaillants. Le lion entendait tous ces bruits malveillants, car il avait rouvert sa tragique paupière. Mais sa tête restait paisible sur la pierre, et seulement sa queue énorme remuait. Au dehors, tout autour du grand antre muet, hurlait le brouhaha de la foule indignée. Comme un essaim bourdonne autour d'une araignée, comme une ruche autour d'un ours pris au lacet, toute la légion des chasseurs frémissait. Elle s'était rangée en ordre de bataille. On savait que le monstre était de haute taille, qu'il mangeait un héros comme un singe une noix, qu'il était plus hautain qu'un tigre né sournois, que son regard faisait baisser les yeux à l'aigle. Aussi lui faisait-on l'honneur d'un siège en règle. La troupe, à coups de hache, abattait les fourrés. Les soldats avançaient l'un sur l'autre serrés, et les archers tendaient sur la corde les flèches. On fit silence, afin que sur les feuilles sèches on entendît les pas du lion s'il venait. Et les chiens, qui selon le moment où l'on est savent se taire, allaient devant eux, gueule ouverte, mais sans bruit. Les flambeaux dans la bruyère verte rôdaient, et leur lumière allongée en avant éclairait ce chaos d'arbres tremblant au vent. C'est ainsi qu'une chasse habile se gouverne. On voyait à travers les branches la caverne, sorte de masse informe au fond du bois épais, béante, mais muette, ayant un air de paix et de rêve, et semblant ignorer cette armée. D'un âtre où le feu couve, il sort de la fumée, d'une ville assiégée on entend le beffroi. Ici, rien de pareil. Avec un vague effroi, tous observaient, le poing sur l'arc ou sur la pique, cette tranquillité sombre de l'antre épique. Les dogues chuchotaient entre eux je ne sais quoi. De l'horreur qui dans l'ombre obscure se tient quoi, c'est plus inquiétant qu'un fracas de tempête. Cependant, on était venu pour cette bête. On avançait, les yeux fixés sur la forêt, et non sans redouter ce que l'on désirait. Les éclaireurs guettaient, élevant leurs lanternes. On regardait le seuil béant de la caverne. Les arbres frissonnaient, silencieux témoins. On marchait en bon ordre, on était 1000 au moins. Tout à coup, apparut la face formidable. On vit le lion. Tout devint inabordable sur-le-champ, et les bois parurent agrandis. Ce fut un tremblement parmi les plus hardis, mais, fût-ce en frémissant, de vaillants archers tirent, et sur le grand lion les flèches s'abattirent. Un tourbillon de dards le cribla. Le lion, pas plus que sous l'orage ossa ni pélion ne s'émeuvent, fronça son poil, et grave,
austère, secoua la plupart des flèches sur la terre. D'autres, sur qui ces dards se seraient enfoncés, auraient certes trouvé qu'il en restait assez, ou se seraient enfuis. Le sang rayait sa croupe. Mais il n'y prit point garde, et regarda la troupe. Et ces hommes, troublés d'être en un pareil lieu, doutaient s'il était monstre ou bien s'il était Dieu. Les chiens muets cherchaient l'abri des fers de lance. Alors, le fier lion poussa, dans ce silence, à travers les grands bois et les marais dormants, un de ces monstrueux et noirs rugissements, qui sont plus effrayants que tout ce qu'on vénère, et qui font qu'à demi réveillé, le tonnerre dit dans le ciel profond, qui donc tonne là-bas? Tout fut fini. La fuite emporte les combats, comme le vent la brume, et toute cette armée, dissoute, aux quatre coins de l'horizon semé, s'évanouit devant l'horrible grondement. Tous, chefs, soldats, ce fut l'affaire d'un moment, croyant être en des lieux surhumains où se forme on ne sait quel courroux de la nature énorme, disparurent, tremblants, rampants, perdus, cachés, et le monstre cria. Monts et forêts, sachez qu'un lion libre est plus que 1000 hommes esclaves. Les bêtes ont le cri comme un volcan les lave, et cette éruption qui monte au firmament d'ordinaire suffit à leur apaisement. Les lions sont sereins plus que les dieux peut-être. Jadis, quand l'éclatante Olympe était le maître, les Hercules disaient « Si nous étranglions à la fin, une fois pour toutes, les lions », et les lions disaient « Faisons grâce aux Hercules ». Pourtant, ce lion-ci, fils des noirs crépuscules, resta sinistre, obscur, sombre. Il était de ceux qui sont à se calmer, rétifs et paresseux, et sa colère était d'une espèce farouche. La bête veut dormir quand le soleil se couche. Il lui déplaît d'avoir affaire aux chiens rampants. Ce lion venait d'être en butte au guet-apens. On venait d'insulter la forêt magnanime. Il monta sur le mont, se dressa sur la cime, et reprit la parole, et, comme le semeur jette sa graine au loin, prolongea sa clameur, de façon que le roi l'entendit dans sa ville. Roi, tu m'as attaqué d'une manière vile. Je n'ai point jusqu'ici fait mal à ton garçon. Mais, roi, je t'avertis, par-dessus l'horizon, que j'entrerai demain dans ta ville à l'aurore, que je t'apporterai l'enfant vivant encore, que j'invite à me voir entrer tous tes valets, et que je mangerai ton fils dans ton palais. La nuit passa, laissant les ruisseaux fuir sous l'herbe, et la nuée errer au fond du ciel superbe. Le lendemain on vit dans la ville ceci: l'aurore, le désert, des gens criant merci, fuyant, face d'effroi bien vite disparu, et le vaste lion qui marchait dans les rues. 4. L'aurore. Le blême peuple était dans les caves épars. À quoi bon résister? Pas un homme au rempart. Les portes de la ville étaient grandes ouvertes. Ces bêtes à demi divines sont couvertes d'une telle épouvante et d'un doute si noir. Leur antre est un si morne et si puissant manoir qu'il est décidément presque impie et peu sage, quand il leur plaît d'errer, d'être sur leur passage. Vers le palais chargé d'un dôme d'or massif, le lion à pas lents s'acheminait pensif, encore tout hérissé des flèches dégainées. Une écorce de chêne a des coups de cognée, mais l'arbre n'en meurt pas, et, sans voir un archer, grave, il continuait d'aller et de marcher. Et le peuple tremblait, laissant la bête seule. Le lion avançait, tranquille, et dans sa gueule effroyable, il avait l'enfant évanoui. Un petit prince est-il un petit homme? Oui. Et la sainte pitié pleurait dans les ténèbres. Le doux captif, livide entre ses crocs funèbres, était des deux côtés de la gueule pendant. Pâle,
mais n'avait pas encore un coup de dent. Et, cette proie étant un bâillon dans sa bouche, le lion ne pouvait rugir, ennui farouche pour un monstre, et son calme était très furieux. Son silence augmentait la flamme de ses yeux. Aucun arc ne brillait dans aucune embrasure. Peut-être craignait-on qu'une flèche peu sûre, tremblante, mal lancée au monstre triomphant, ne manquât le lion et ne tuât l'enfant. Comme il l'avait promis, par-dessus la montagne, le monstre, méprisant la ville comme un bagne, alla droit au palais, las de voir tout trembler, espérant trouver là quelqu'un à qui parler. La porte ouverte, ainsi qu'au vent le jonc frissonne, vacillait. Il entra dans le palais. Personne. Tout en pleurant son fils, le roi s'était enfui, et caché comme tous, voulant vivre aussi lui, s'estimant au bonheur des peuples nécessaire. Une bête féroce est un être sincère et n'aime point la peur. Le lion se sentit honteux d'être si grand, l'homme étant si petit. Il se dit, dans la nuit qu'un lion a pour âme, c'est bien, je mangerai le fils, quel père infâme. Terrible, après la cour, prenant le corridor, il se mit à rôder sous les hauts plafonds d'or. Il vit le trône, et rien dedans. Des chambres vertes, jaunes, rouges, aux seuils vides, toutes désertes. Le monstre allait de salle en salle, pas à pas, affreux, cherchant un lien commode à son repas. Il avait faim. Soudain, l'effrayant marcheur fauve s'arrêta. Près du parc en fleurs, dans une alcôve, un pauvre être, oublié dans la fuite, bercé par l'immense humble rêve à l'enfance versée, inondé de soleil à travers la charmille, se réveillait. C'était une petite fille, l'autre enfant du roi. Seule et nue, elle chantait, car l'enfant chante même alors que tout se tait. Une ineffable voix, plus tendre qu'une lyre, une petite bouche avec un grand sourire, un ange dans un tas de joujoux, un berceau, crèche pour un Jésus ou nid pour un oiseau, deux profonds yeux bleus, pleins de clartés inconnues, col nu, pieds nus, bras nus, ventre nu, jambes nues, une brassière blanche allant jusqu'au nombril. Un astre dans l'azur, un rayon en avril, un lys du ciel daignant sur cette terre éclore. Telle était cette enfant plus douce que l'aurore. Et le lion venait d'apercevoir cela. Il entra dans la chambre, et le plancher trembla. Par-dessus les jouets qui couvraient une table, le lion avança sa tête épouvantable. Sombre en sa majesté de monstre et d'empereur, et sa proie en sa gueule augmentait son horreur. L'enfant le vit. L'enfant cria « Frère, mon frère, ah, mon frère !» Et debout, rose dans la lumière, qui l'a divinisé et qui l'a réchauffé, regarda ce géant des bois, dont l'œil eût fait reculer les typhons et fuir les briarées. Qui sait ce qui se passe en ces têtes sacrées? Elle se dressa droite, au bord du lit étroit, et menaça le monstre avec son petit doigt. Alors, près du berceau de soie et de dentelle, le grand lion posa son frère devant elle, comme eût fait une mère en abaissant les bras, et lui dit « Le voici, là, ne te fâche pas. » Fin de L'épopée du lion.